nasib, nah, iyo, esok, iyo. Lah marando badan lah, bukan usia awak. Ado barang lah. Alah, abih sadok lah, nak Honda lah tajua, oto lah tagadai. Iyo lah malang bana nasibnyo tu, iko harato lah tu, elok-elok yo tu. Tabang jo santai tanggi tu. Baliak ka dapek tuan tu. Iko lah jadi tak paruik, ongkos pitih ndak ado lah. Sabar-sabar. Pak Saran tu nak? Manga situ tu. Caliak situ lu. Eh, yo, Pak Saran. Pak Saran, so tak? Itu namo awak. Manga dek mano siko, Pak? Iyo, awak kanai usia. Oh, bek tu. Iyo, kanai usia awak di bini awak tu lah barangkek awak ka. Kalau tu ndak ado leh. Eh, lalok ah, mau pulang lai. Kito ka pai marantau. Apo Apak diusia dari rumah? Ayo awak, awak lah gaek, awak pajudi. Pai pagi, pai sanjo pulang pagi. Lah abih pitih, nyo santuang pintu berang-berangnyo. Tu lah awak mangkutubak lah bao-bao barang. Iyo tu, Pak, mangkonyo jan bajudi. Awak lah gaek ko jan bajudi, Pak. Badan lah buang tanah. Lah gaek bajudi lai. Bisuak mati lah gah. Wah, badan lah tingga tulang se lai. Itulah soboknyo, awak ndak sadar lah, ndak ado sumbayang, ndak ado apo. Iyo domino, bajudi je karajo awak, yo, dari ketek. Kini lah kanai usia awak mah, lah, antah kama lah ka pai ko. Awak paruik lapa, ndak makan, baa lah ko. Iyo lapa paruik. Tu kan ka mano, Pak, lai? Eh, awak alun tantu tujuan lai nak, antah ka mano, kampuang antah di mano ka dirawang ko, pitih dak ado ongkos tu mah. Yo, yo, yo. Masuak rimbo je awak lai, baa lai nyo dalam kubu. Lai buah Apak tu, awak. Eh, nan elok tu nak. Lain lah. Tu kan awak dak, Pak? Iyolah. Awak lai buah jiliak Pak asa-asa. Iyo, awak bawa barang ko. Jatuah ayam nan, patah taliau ayam nan. Nah, ambo cubo dah liek ayam. Ado do ayamnyo. Deh. Oh. Pangaji, Wak. Gamam, Sang. Pai do ayam lah tu. Deh. Bek. Nah, ayam, Mang. Kato tu. Lolok lo. Tak ado lolok lah potang. Jadi kan ado ayam tang. Epek dan ngawai buat kan. Monang tang yang. Jadi madato ni lah talitak bonang badan. Ado bolin komik tang. Agiah apo ko? Sambe. Tacikam. Tacikam nan tu kambiang ana bunga. Eh. Lah tu lah dapat tadi. Lai lolok agaknyo dak? Lai loloknyo tongok tasuai. Ai miciang ni. Ai lolok jon dia. Numpang awak. Ado ayam. Deh, ayam mano? Tanoh lek sang. Bilo ka batalua lah, ayam? Au. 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 Eh, mangan siko. Iko ya. Sampai tu ayam kena. Ayam den batalua lah, Mang. Bilo kan dapek mah ayam. Lah tahun 2001 lagi, jak tahun 2020 patang. Ayam apo kah? Ayam apo tu? Ayam kati tu, apo bagaknyo urang, Mang? Lain. Apo ayam iko nak? Iko talua lah den tungguan jak patang, iko taluanyo, Mang. Ha. Lai taluanyo, ngah? Nah. Apo mo ko mantiko? Iko mantiko kah? Iyo. Bilo kan batalua ayam ni, Mang? Lai jantan. Ah, alun ni lai. Nah. Ado caro nenok kah? Ha, apo caro? Jan, Mang, dicangku. Jantan ayam mo kah? Lai talua sudah. Ai sudah. Yo jantan juo. Apo yo ayamnyo? Yang jantan lah, tadi urang. Yo jantan kayaknyo. Alah, bak ayam deh. Ai, ai, nak ayam jarang. Yo, bak apo caro tu ndak ado ayam tu lah. Nantian lahia lo, sio ro kito ado usak. Alah ayam ah. Nah, ayam ah. Dan ayam ah, ko. Lun jago leh. Ayam ang tadi pi bawa nyaman, Wan. Mano ayam ang? Anu, tak tadi sayang. Eh, lam jago tak tu. Ih, akai. Ayam apo an panjang atu, nak? Ko nan ayam takuinyo urang ah. Mati lai dang. Nyo nak mati ya. Ha? Lai goyang ah. Ayam ang bak apo caro lai kah? Itu panjang pulo lah, Mang, ka mano ka dicari ayam nyo. Dan don sanak rancak kami lu. Kau nak mau tacari ayam ketek situ, cek. Pak Siman, eh? Yo, tang pulai kayaknyo, Mang. Dak kang godang doh ko. Eh, dak jauah, sekitar 2 kilo doan lah. Eh, dak jauah, Mang, ya. Ketinggalan ayam kita sekolah itu. Itu, onyo rumah Pak, siapo tu, Mang, dak? Pak Sanjul. Si Agu. Ah, iyo, Pak si Agu tu. Buat tu, no? Piti no, kalau ado piti ndak lai. Piti den nangguang, kok den nangguang. Ah, litak so nak baranti lu. Wah, aia ado tu. Litak bana, Pak Asto. Iyolah, litak lah, Mang. Banteh lah kito lah, dak? Ah, aku aia dulu situ. Banteh lah, Asto, Asto. Asto, sekolah. Banteh lah. Ha, Pak pai ka Tajamban sabanta lu, yo. Iyo, iyo, iyo. Ha, lek lu. Ha. Lek lu, jalan, Pak. Iyo, iyo. Jalan, Pak, yo. Lamo-lamo tu. Iyo, iyo. Ka bau tu, Pak, ka bau tu. Tikus lah. Dak kau tu. Ka bau tu lah. Oh, dak kau tu. Ha, lamo tu, ha. Ha. Tu, Pak, ka bau tu. Oh, dak kau. Woi, bantai kalian. Telo, kami lain ayam tau. Ai, mito. Jompek, jompek. Lagi. Jompek. Lah, dek apo nak? Itu preman tu. Hah? Ngancam ko nyo siram awak dek pakai aia. Eh, lah basah se duo lah, nak. Iyo, Pak. Ah, lah batua. Ah, ko lah kotor, ah. Yo, Pak. Mau kita cari yang tu, Pak. Ah, iyolah. Mito lah. Iyo, mito Yurin. Ai, elok lah, gah. Ha, yo, kito kaja lah. Ha, capek, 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 capek. Ha, oh, oh. Tangkok. Iyo, tangkok, tangkok, tangkok langsung. Apo, jak lah, Pak, Pak, ah. Dore ado ndak? Ha. Alun. Ha. Lah, kito campak. Kito dulu lah, kito campak lah. Kito campak anu. Yo, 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 yo. Ah. Ah. Udik. Eh, gai, ampun. Ah.